Forest department কন্ট্রাক্টরের দুইটা হঠাৎ করে কোনো notice. Forest department হায় হায়। Forest department হায় হায়। Urkhalingni lama samung bondo khaimano ma khainai. Urkhalingni samung lama bondo khaimano ma khainai. Urkhalingni samungno ma khai. एक बार मुझे भरोसा कीजिए। हम लोग 100 बार ऐसा सर दिया है। एक बार, 100 बार हो गया, अभी नहीं। दीदी, ऑलरेडी फाइल तो प्रोसेस होता है ना। एक बार नहीं है, 100 बार हुआ है। एसडीएम डीएम आओ हम लोग के पास। दो बार, तीन बार कहे तो हम लोग थक गया। अभी तक हम लोग थक गए। गवर्नमेंट का प्रोसेस जो है, वो थोड़ा टाइम तो लगता है ना। थोड़ा सा टाइम तो लगता है, तो थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिए ना। हम लोग जनजाति को बहुत धोखा देके चला जाता है। 1 वीक हो गया अभी, और इसलिए तो हम कल भी हम लोग नोटिस दिया था डीएम साहब को, हमारा ये प्रॉब्लम क्या हुआ, कुछ नहीं बता सकता। ले हम लोग आज कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया है डीएम साहब भी। हम लोगों को चूना लगा के चला गया है, बोलो। कुछ नहीं होगा, मैं भरोसा दे रहा हूँ। मैं डीएम सर को बोल के already file process हो चुका है ऑलरेडी। Tabukni jorao bwsa, bwsani soman. Kintu tabukni jorao chwng bwsaino se bisas khaimaya, kunu police no phano bisas khaimaya. Bini bagwi kunu guarantee kwrwi. अरे मैं भी तो, अरे मैं भी तो धूप में खड़ा हूँ। वही बोल रहा हूँ सर, आप लोग पहले उसको आने दो, उसको भी धूप में निकालना पड़ेगा। ऑफिस में फैन के नीचे में बैठ के वीकनेस में नहीं होगा ना सर। हम लोग आराम से डीएम सर के साथ बात कर सकते हैं। बात तो समझना पड़ेगा। हम लोग का ये तो Sir, borok kaisa jodi o officer bai sir bai kok sana sakai, ang saimaya, omorok bai sadi sai ridi. Abo ta. Ai, borok chwng sanai. Norok sadi. A lama chwng kunu paiya, a lama je kasui tong mani, slam tong mani, forest department tangwi abono tlang. Issue ba tongla, tini ready media bo kisa. Norok no Sorry, sorry, ছোট ভাই, কমলা, sorry. Sir, hwnkhe abo lai forest no tala rilai tang ba. Tini oro je chini ani Ramchandra Ghat constituency elaka o kaisa development ni samung choli tongmani, abo wngkha Paglabari to Tulabari jaga. Hingke abo forest department ni jaga kwlai hwnwi prai mas derek ni swkangno borok o je kaj khai tongmani jagani JCB khungni borok chis khai twi phaikha. Without notice, without information borok sara. Abo bai 2 mas jabot tabuk samung bondo wngwi tongo. Bwskango watwi phai tongo. Hingke chwng nukha je abo jodi lama swlamwi rikha khe Khowai bai Sodor twi khaiwi Aguli thanani sobse shortcut lama ebong a paharo tongnai Tiprasa rokni thangnani, phainani, hospital o thanani, office o thanani, sob kisu no subida. Hingke thanai 11 tarik May o DM office o meeting wngkha. O prosongo no tisajakha chini borom gwnang MP bo tongo, chini oro jela sabhapati tongo, duijon MLA tongo, ang so tinjon chwng tongo, tai concern department ni joto officer rok no tongo, executive engineer, DFO tongo. Aphuru saka je chini borom gwnang DM saka, norok wngkoni bisingo, 7 din ni bisingo no norok mono solve khai pailaidi salaiwi wngko kam no suru khainani bagwi saka borok. Kintu 7 din laiman pore tini 10 din lai thangkha. Tini borok kono process khaijakya borok. Kichu khaiya. Hingke kai o development kam tabuk stop wngwi tongo. Hingke chwng chini borokni development, elaka development tei lukurokni thangnani phainani subidani bagwino chwng tini baidho wngwi chwng tini lama ma kasukha. Lama kasunani swkang 60 ghonta ni age DM no khobor rijakha, police department no sajakha, forest department no sajakha, PW department no sajakha, kintu borok kunu initiative naya. Hingke aboni bagwino tini oro kosto khaiwi o amchaini lukurok tini chwng lama kasunani baidho wngkha, ebong chwng government no, prosason no sawino chwng tini o movement ma khlaikha. Tabuk jora lama kasuma thaio kebo office mane wngkorok phai mara mala phaikha DM office ba SDM office wng borok. Borok tabuk phano phaiya kho, chwng nasingwi tongo, borok jodi assurance rikha khai, chwng loge loge no, borok raite no assurance rikha khai, loge loge no chwng lama kasuma chwng mwthagwi ri rinai. Sir, obo to lukurok phaiya khe ba public ni bagwi se lama swnam tongmani ba. Hinkhe oro bahai khe je JCB no twrang thangmani obo ki chama da kwlai na chaya da kwlai? Na, omo to borok prosason bai, borok PWD bai forest department se borok salainani. Khe DM bo sai rikha je norok bisingo salaimo tatari khai ridi, kas no stop ta khai di hinwi. Tarpore borok kuno initiative naiya. Obo to bongni se galti, aro public ni bo kwrwi, chini keboni kwrwi, chwng ichha kwrwi je public no je hoirani khainani. Tini je oro kwbangma gari kasujagwi tongkha, borok je durbugo bukhi tongo, oboni bagwi chwng dukhu prokash khaio. Tamo chwng omo naiya chwng, chwng kunu jagao kabono kebengnani chwng muchungya, hamari naio, hamari khaithun, chini lama slamjak tongmani, obo dati dati o watwi phaiya song swkangno chwngno pai rithun. Kintu forest department oro kebengwi tongkha, o je kam khaimani JCB no twlangwi, tamni reason wi twlangkha abo, kintu borok tabuk khulasa khai saya kho. Borok sao, a DM office o DFO saka je abo ha tano hinwi. Lama khaikhe to ha tana nangnai. O lama to 2000 nini ko 7-8 no solikha ar lama kam. Agini lama no it no uthogwi tabuk metaling khai tongo. Khe ni it soling kha, metaling wngkha. Ab somoi khe nwng kunu sakya tabuk carpeting khaina somoyo kale nwng bai khai abono JCB seize khai tang thangkha ba. Bai khe twlang kha ba. Omono chini proshno. Tabuk government satung borok khwnani simi kaj chalu khainani khai chwng tabukno chini o kasuma no chwng mwthagwi ri rinai. Hambai jotono no.